Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no kuv yuav tham txog pob hiav me ntsis yom. Pob hiav no mas nws yog ib yam uas kho nyuaj tsawv na yom. Nws yog tias koj muaj pob muaj hiav mas nws ntev mas pawv na yom. Yog tias koj tsis tau cov tshuaj haum tiag tiag, zoo tiag tiag los pleev na yom, los pleev los ntxuav na yom, mas nws zoo qeeb heev na yom. Thiab qhov nws zoo qeeb no mas nws tseem zoo qeeb tshaj qhov nws mob loj, mas nws mob loj mas nws tseem mob tau sai tshaj na yom. Mas yog tias hnub no koj mob ib lub mas tag kis mas mob loj zog loj zog loj zog loj zog li na, mob pob hiav ntawd na thiab hnub no ib lub mas ib ob hnub mas ib lub no thiab no yom, pob hiav mas nws zoo li ntawd na yom. Ho yog tias koj kho kom zoo no mas tsis txawj zoo, kho ntev ntev mas mam zoo, yog tias tshuaj tsis zoo tiag tiag mas tsis zoo na yom. Pob hiav mas kuv thiaj xav ntawd tias peb yuav tsum paub has xav peb tus kheej thiab yom. Peb paub tias ua qhov no nyob lig li no los yog hais tias noj tej zaub mov tsis haum no, yog huab cua tsis haum yus li no ntshe ib ntsis yus yuav tawm pob no mas yus yuav tsum paub has xav yus tus kheej thiab na yom. Yog li ntawd mas kuv thiaj xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyiam nyiam ntsej muag huv huv ua dawb mos mos kom tsis muaj pob muaj hiav na yom, mas yuav tsum paub has xav yus tus kheej thiab na yom. Ho yog hais tias koj twb yog ib tug tib neeg uas twb muaj pob muaj hiav lawm es nws tsis tau hauv kev tawm li no los txhob ua siab deb thiab na, es koj ho tuaj caum tau kuv, tsis hais nyob rau hauv Facebook los yog tias TikTok los yog tias hauv YouTube na yom, kuv muaj hauv kev tawm rau koj txhua lub sij hawm txhua txhua hnub na yom. Ho yog tias koj yeej xav tau kev tawm tiag tiag, hauv kev tawm tiag tiag no los koj txhob ua siab deb thiab, koj comment rau hauv no los yog tias koj sau ntawv tau rau kuv rau tom WhatsApp na yom, kuv muaj hauv kev pab tau koj.